Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре паян ҫӗр илес текен нумай ачаллӑ 21 пин ҫемьене шута илнӗ. Укҫа е ҫӗр малашне ҫемье суйлама пултарать. Ҫӗр улми, пӑчӑкӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, мунча кӑмаки. Черетлӗ пулӑшу ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне ҫула тухрӗ. Вырӑс литература урокӗ театрта. Вӗренекенсем Пушкин карттипе усӑ курса спектакль кураяҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ырӑлӑх фончӗсемпе чӑваш халӑхӗ те хамӑрӑннисене пӑрахмасть. Вӗсем пӗр чӑмӑр пулса салтаксене ҫимӗҫсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсемпе тата ытти кирлӗ япалапа тивӗҫтереҫҫӗ. Республикӑран паттӑрсем патне черетлӗ пулӑшу ӑсатрӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енрен 500 тонна ытла гуманитари пулӑшӑвӗ янӑ. Салтаксене асра тытни вӗсем патне тата тепӗр черетлӗ фура кайни те ҫирӗплетет. Сӑр батальонри ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем Чӑваш Енри ырӑлӑх фончӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче мӗн кирлине пӗлтернӗ. Пӗрле ырӑлӑх фондӗнче тӑрӑшакансем республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ячӗҫ. Ҫӗрулми, генератор, пӑчӑкӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, мунча кӑмаки. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви вара «Газель» уйӑрчӗ. Чӑваш халӑхӗн вӑйӗ пӗрлӗхре палӑрать ҫав. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансем валли Чӑваш Ен чӗнӗвӗ ырӑлӑх фончӗ те пулӑшу пама васкарӗ. Ҫак поездкӑна эпир те хутшӑнатпӑр. Маскировочные сетьсем паратпӑр, сухой душ паратпӑр, обогреватели химические грелки ярса паратпӑр. Окопные свечи уже шӑнтма пуҫлать, каҫсем сивӗ пулма пуҫлаҫҫӗ. Республикӑри ырӑ ӗҫсен фончӗ те айккинче юлман. Кӗске вӑхӑтра гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарма пултарнӑ. Чи кирли вара – салтаксем патне часах виҫӗ спутник турилкки ҫитӗ. Вӑл ҫыхӑну тытма пулӑшӗ. Раҫҫей ҫӗнтерӗвӗ кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленӳллӗ пулнинчен те килет. Чӑваш Енри ырӑ ӗҫсен фончӗ паттӑрсем валли гитара хурса ячӗ. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарнӑ ӗҫре республикӑри округсенче пурӑнакансем те хастар хутшӑннӑ. Куншӑн фонд ертӳҫисем чӑваш халӑхне пӗрле пулнӑшӑн тав турӗҫ. Питӗ нумай халӑх пулӑшрӗ. Ҫимеллисем те, килте хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ. Унта ялтан илсе килчӗҫ Шупашкар районӗнчен хӑярсем те, помидорсем те илсе килчӗҫ. Эпир тав тӑвасшӑн пирӗн чӑваш халӑхне. Вӗсем кар тӑрса пирӗн салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ҫӗршыва сыхлакансене пулӑшас ӗҫре тӑрӑшать. Тӑшман куҫӗнчен сыхлакан сеткӑсем ҫыхать, тӗрӗ тӗрлет, гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарать. Ку ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать. Япаласемпе ӗҫ хатӗрӗсене, апат-ҫимӗҫе тиеме Шупашкарти транспорт управлени ӗҫченӗсем пулӑшрӗҫ. Вӗсемех паттӑрсем валли вырӑнсемпе тӳшексем парса ячӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ салтаксем патне ҫывӑх вӑхӑтра ҫитӗ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗр пӗччен пӗкӗ аваймӑн тенӗ халӑхра. Пурнӑҫри йывӑрлӑха та пӗччен парӑнтарма ҫук. Паян пушшех те пӗтӗм ҫын кар тӑни пӗлтерӗшлӗ. Ятарлӑ ҫар операцинчен таврӑннӑ ентешсене те тӗрлӗ пулӑшу кирлӗ. Сыватмӑша каймалла, хут ӗҫӗсене е ытти ыйтӑва татса памалла. Ҫакна тума ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем Раҫҫей фончӗн Чӑваш Енри филиалӗ пулӑшать. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланиччен Сергей Алексеев юрист пулса тӑрӑшнӑ. Тӑван ҫӗршыва пулӑшмалли вӑхӑт ҫитсен Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ арҫын контракт ҫырать. Атӑл батальонра связист пулса тӑрать. Вӑл мӗнлерех йывӑрлӑх тӳссе ирттернине сӑмахпа каласа пама та ҫук. 2022 ҫулта Бахмут хулинче Сергей вӑйлӑ аманать. Тӑнсӑр пулать. Ун хыҫҫӑн тӗрлӗ хулари госпитальсене лекет. Анчах чун тӑван ҫӗре туртать паттӑра. Амӑшӗ ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Канашри филиалне каять. Ывӑлне Чӑваш Ене илсе килме пулӑшма ыйтать. Халӗ салтак Шупашкарти ҫар ветеранӗсен госпиталӗнче сипленет. Я прям ждал этого, когда приеду в Чувашию обратно. Потому что нам когда сообщили в самолете, что мы прилетаем в город Хабаровск, прилетаем. Я просто я подумал, что это такое, какой Хабаровск, я в Чувашию хочу, в Чебоксары, домой. Сергей Алексеев ҫапӑҫу хирӗнче хӑйӗн докуменчӗсене ҫухатать. Вӗсене чӗртсе тӑратма та ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд пулӑшать. Ҫавӑн пекех сусӑрсен кӳмипе те вӗсемех тивӗҫтернӗ. Халӗ те пулӑшу аллине парсах тӑраҫҫӗ унта тӑрӑшакансем. Ентешӗмӗрӗн куҫӗсем те суранланнӑ. Вӗсене тӗрӗслесе сиплеме Сергей куҫ микрохирургийӗ сыватмӑша кайӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫусен ветеранӗ пуҫ ҫийӗн яланах кӑвак тӳпе пуласса, усал лару-тӑру лӑпланасса шанать. Чӗрӗлсе ҫитсе ура ҫине тӑрса тулли пурнӑҫпа пурӑнма ӗмӗтленет. Осень, грибы. Очень хочется за грибами сходить. Очень хочется в лес с дочерью, с семьей. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫуллахи кану хыҫҫӑн пӗрремӗш лару халӑх шаннӑ ҫынсен кӗркуннехи пӗрремӗш пухурах 17 ыйту пӑхса тухмалла. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшу панинчен пуҫласа нумай ачаллисене тӗревлесси таранах. Чӑваш Енре паян 100 илес текен нумай ачаллӑ 21 пин те 175 ҫемьене шута илнӗ. Кашни ҫул ҫак кӑтарту пысӑкланать. Пин ҫурӑ, 2 пин мӑшӑр чылай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетет. Хальлӗхе вара 1650 гектар ҫӗр хуҫине тупнӑ. Анчах Чӑваш Енре сертификат илнӗ ҫемьесен 90 ҫуртне ҫеҫ регистрациленӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр парас пирки тахҫанах пур. Нумай уже, пин ытла ҫын уже ҫав участоксене илсе. Анчах та ҫав участоксенче ҫурт тума, хӑвӑрах пӗлетӗр, хирте ҫул ҫуккӑ, газ ҫуккӑ, свет ҫуккӑ. Вӑл участоксенче строить тума пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулса тухать интересная картина. Закон пур, ҫынсем илес, а от ку законран пӗр мӗнле калас усси те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн вот глава республики предлагать туса, если пирӗн нумай ачаллӑ ҫемьесем ҫӗр вырӑнне укҫа илесшӗн пулсан, ҫавӑн пек май пур тесе. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та ку ыйтупа ҫӗнӗ мелсем шырамалли пирки каланӑччӗ. Саккуна улшӑну кӗртиччен чӑваш депутачӗсем ытти регион опычӗпе паллашнӑ. Е сертификат илет, е укҫан саплаштараҫҫӗ. Малашне ҫемьесен суйламалӑх пулать. Паян ӗнтӗ эпир закон йышӑнтӑмӑр. Ҫак закона пӑхсан кам ӗнтӗ виҫ ача, вӗсем тӳлевсӗр ҫӗр илме пултараҫҫӗ. Ҫавсене халӗ эпир ӗнтӗ укҫа пама кам ҫӗр илесшӗн мар, камӑн та ҫурт тума май пулмасть, укҫа параҫҫӗ икҫӗр 50 пин. Ку чӑнах та ҫемьесем хӑйсем шутласа, пӑхса, пӗрле калаҫса суйласа илме пултараҫҫӗ. Или ҫӗр илме, или икҫӗр 50 пин илме. Чӑваш Республикин саккунне улшӑну кӗртни черете чакарма та, нумай ачаллӑ ҫемьесен ыйтӑвне уҫӑмлатма та май парать. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шыв ыйтӑвӗ татӑлассине пысӑк шанӑҫпа кӗтеҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайри Туктамӑш ялӗнче пурӑнакансем. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини мелӗпе ирттернӗ трансляци вӑхӑтӗнче те пӗлтернӗччӗ. Ыйтӑва влаҫра тӑрӑшакансем тимлӗхре тытаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтешсем вара лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӑлсам кашни килте. Кашни килте ҫӑл. Пӗр йывӑр шыв ҫукки. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫакна кашниех аван пӗлет. Регионта пурӑнакансене пахалӑхлӑ таса шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ куҫран вӗҫертмест. Хӗрлӗ Чутайсем акӑ шыв пӑрӑхӗсене хывма укҫа пухнӑ. Анчах ял ҫыннисен ыйтӑвӗ кунпа татӑлман. Вӗсем чылай вӑхӑт кил-ҫуртра таса та паха шыв пуласса кӗтнӗ. Халӗ те кӗтеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫ-пуҫ 2010-мӗш ҫулта. Типӗ тата шӑрӑх ҫанталӑкра пусӑсем типсе ларсан пуҫланнӑ. Унтанпа ҫӗр айӗнчи шыв шайӗ хӑпарман. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫмелли шыва туянаҫҫӗ, пусӑран кӑлараканнипе пахча ҫимӗҫ шӑвараҫҫӗ. Чӑн та, ҫак шыв ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Шыв пӑрӑхсем районта тӑвассипе пыраҫҫӗ. Юлашки виҫӗ хушшинче пӗр тӗрлӗ 36 ялта 86 километр тӑршшӗ шыв пӑрӑхӗ хунӑ. Тӗпрен Черепан ялне илес пулсассӑн, эпир ку ялта ытти ялтисем пек инициативный проект программипе тума пултараймастпӑр. Мӗншӗн смета хакӗ чылай. пысӑккӑ. Паян ҫак яла шыв кӗрес пулсассӑн пирӗн паянхи сметӑна па килӗшӳллӗн ҫак ӗҫе тума 96 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Чутай салипе ҫак ӗҫсене ҫитес ҫул пуҫӑнма шантараҫҫӗ. Эпир ҫак ӗҫе Чутай салине шыв пӗрӗхӗсем улӑштарнипе ҫыхӑнтарасшӑн. Вӑл ҫак ӗҫӗн иккӗмӗш пайӗ пулать. Капла пулсассӑн пире скважина чавма укҫа тӑккалама кирлӗ мар. Чутай салине шыв пӑрӑхсене улӑштарнӑ чухне ҫак шыв пахалӑхне лайӑхлатма ятарлӑ оборудовани пурри те ҫана ҫа тума хистерӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чутай салипе ҫак ӗҫе тунӑ май эпир иккӗмӗш этапа Черепан ялне те кӗрсе каятпӑр. Хӗрлӗ Чутайри Туктамӑш ялӗнче 902 ҫын пурӑнать. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса укҫа пуҫтарни те вӗсене пулӑшайман. Ял халӑхӗ тӑрӑшса 1 миллион та 124 пин укҫа пухни хальлӗхе курӑмсӑр. Йывӑрлӑх ялан ӗнтӗ пур, пур те. А пирӗн ял ҫыннисемшӗн чи пысӑк йывӑрлӑх вӑл таса шыв ҫукки. Шыв пӗрӗхӗ, таса шыв пӗрӗхӗ ҫукки. Вӑл ыйтӑва пӗр 2020 ҫулта пуҫарнӑ. Ял халӑхӗнче укҫа та пухнӑ. Кашни кил-ҫуртран ултшар пин, пӗтӗмпе 1 миллион та 1 миллион та 124 пин пухӑнчӗ пирӗн. Ҫав укҫасенчен тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Хӗрлӗ Чутай сельское поселени 704 пинлӗх. Юлашки укҫи вӑл пока выртать. 13 ҫул ытла ҫивӗч тӑракан ыйту пурӑнакансене кулленех лару-тӑруран май тупса тухма хистет. Ку ыйту уҫӑмлансан апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, чашӑк-тирӗк тата тумтирпе вырӑн таврашне ҫума, выльӑх-чӗрлӗх шӑварма, мунча хутма шыв ҫителӗклӗ пуласса тем пек шанаҫҫӗ вӗсем. Фильтрон урланчах ӗҫетпӗр. Пирӗн тимӗр нумай теҫ те пӗлмест. Бор, тимӗр нумай теҫ. Шыв ҫуккипе йывӑрлӑх. Киле кӗртетпӗр эпир. Килте кӗртсессӗн те вара давлени ҫук, типсе ларать. Насоссем ҫӳле юлаҫ, кӗмест. Япӑх пӗтӗмпе тӑрӑлса ларать, хӗп-хӗрлӗ пулса ларать шу. Ялта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатассине малашне сӑмах вӗҫҫӗн кӑна мар, ҫакна чӑн ӗҫпе ҫирӗплетсе пурнӑҫласса Хӗрлӗ Чутайсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шантарнӑ сӑмах тӳрре тухассине вӑхӑт кӑтартӗ. Халӑх ҫак ыйтусене шыв ҫуккине хӑйсемах сӳтсе яваҫ. Кам ӑҫтан мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек шыв турттарать. Шанатпӑр, ҫаксем ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫе каяс пуҫланасса. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Вӑрманкасси ҫыннисене ҫула тухасси ҫулталӑка яхӑн канӑҫсӑрлантарчӗ. Иртнӗ хӗллеренпе 123-мӗш маршрут халӑха турттарман ыйту ҫивӗч. Вӑрманкассисем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен те пулӑшу ыйтрӗҫ. Республикӑри обществӑлла транспорт ӗҫ-хӗлне лайӑхлатассипе тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Халӑх ыйтӑвӗ пӗрлехи тимлӗхрине пӗрмаях ҫирӗплетеҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Сӑмаха ӗҫе кӗртни ҫула тухакана пушшех савӑнтарать. Кӗске вӑхӑтрах тӳрӗленӗ хыҫҫӑн муниципалитетсем хушшинчи 123-мӗш автобус маршрутне ҫӳретес ӗҫе ҫӗнӗрен пуҫарса ячӗҫ. Транспортпа тӑтӑш ларса ҫӳрекен Галина Серова ҫӗнетнӗ пуҫару пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. 123-мӗш автобус ҫӳресен лайӑх тесе каласшӑн. Малтан ҫӳренӗ чухне халӑх туллиех ҫӳрет, пулать халӑх. Лайӑх автобус. Пассажирсене тата багажа хулапа хула хушшинче турттарас йӗркене Вӑрманкасси халӑхӗпе сӳтсе явнӑ. Халӑха турттарма транспорта ятарлӑ свидетельствӑпа тивӗҫтернӗ. Куллен Шупашкар-Вӑрманкасси маршрут 5 рейс тӑвать. 123-мӗш автобуспа ҫӳрекенсен йышӗ ятарлӑ нормӑран иртсессӗн рейссене тата та ӳстерӗҫ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иртнисӗр пуласлӑх ҫук. Кашни ҫын хӑйӗн ҫемйин, халӑхӑн историне пӗлме тивӗҫ. Ҫакна тума пулӑшакан тытӑм Чӑваш Енӗн архив служби ӗҫлеме тытӑннӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Тӗрлӗ информаци шыраса тупмалла е пӗр-пӗр тӗпчев ӗҫӗ ҫырмалла. Архив ӗҫченӗсем ҫӗр-ҫӗр ҫулхи материалсем ӑҫта пулнине пӗлеҫҫӗ, вӗсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Столетие – прекрасный повод отметить самоотверженный, кропотливый, истинно подвижнический труд многих поколений архивистов, которые берегут национальное культурное достояние чувашского народа в таком уникальном и бесценном источнике, как архивные документы. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уяв. Ултӑ минута яхӑн пыракан фильма залра пухӑннисем шыв сыпнӑ пек курса ларчӗҫ. Ӑна Чӑваш Енри архив служби ӗҫлеме тытӑннӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнӗ ӳкернӗ. Фильм вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ӗҫченсем тӑвӑллӑн алӑ ҫупни вӑл вӗсене килӗшнине пӗлтерчӗ. Архив тытӑмӗнче нумай ҫул чунне парса тӑрӑшса ӗҫлекенсене чыс турӗҫ. Пухӑннисене Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова саламларӗ. Ытти ҫынсемшӗн архив ӗҫӗ тусанлӑ кӗнекесем, шӑплӑхпа тунсӑх пулсан кунта тӑрӑшакансем ку пачах та апла маррине ӗнентереҫҫӗ. Архив чӑн-чӑн вӑхӑт машини евӗрех кӑсӑклантарать, тӗлӗнтерет, нумай ҫӗнӗлӗх парнелет. Пӗр ӗмӗр хушшинче Чӑваш Енре 14 пин фонд пухӑннӑ. Ку вӑл 3 миллион ытла документ. Шӑпах кунта аваллӑх авӑрне путма пулать. Ҫухатнӑ документсене чӗртсе тӑратма, йӑх-несӗл йывӑҫҫине тума, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи салтаксен шӑпине пӗлме пулӑшаҫҫӗ архив ӗҫченӗсем. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республикинчи Етӗрне тӑрӑхӗнчи IT-куб Етӗрне ачасен цифрӑллӑ вӗрентӳ центрне 2021 ҫулта агротехника техникумӗнче уҫнӑ. Цифрӑллӑ вӗрентӳ тӑрӑмӗ федераци проекчӗн Вӗрентӳ наци проекчӗпе йӗркеленӗ. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пуҫарнӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ IT енре пултаруллӑ ҫамрӑксене аталанма пулӑшасси. Хальхи робот теттесем мӗнле ҫӳрени, ҫаврӑнни, вӗҫни кашни ҫыншӑн кӑсӑклӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи агротехника техникумӗнче вӗренекен ачасем вара кӑна лайӑх чухлаҫҫӗ. Тетте ӑшӗнче мӗнлерех программа вырнаҫнине ӑнланаҫҫӗ. Роботсем туса хатӗрлесси, проект ҫырасси ҫамрӑксене ҫеҫ мар, кӗҫӗн ҫулхисене те кӑсӑклантарать. Ача садне ҫӳрекенсем ашшӗ-амӑшӗпе, аслашшӗ-асламӑшӗпе цифрӑлла вӗрентӳ центрне ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑксем ӗлӗк-авал ҫак компьютерсемпе ӗҫлеме пӗлмен пулсассӑн паянхи кун садикри ачасем килеҫҫӗ те манран лайӑх хӑш-пӗрисем пӗчӗк ачасем компьютерсемпе тата интерактивлӑ доскасемпе программӑсене кӗрсе кайса хӑйсене валли майсем тупса ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗршывра тата республикӑра ҫӗнӗ технологисем усӑ кураҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пушшех те. Ҫавна май ку хатӗрсемпе ӗҫлеме пӗлекенсем кирлӗ. Шӑпах цифрӑлла вӗрентӳ центрӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксен IT-енпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫне тарӑнлатаҫҫӗ те. Ачасене ытларах роботсем тума килӗшет. Ҫак занятисене вӗренекенсен 28 ушкӑнӗ ҫӳрет. Вӗсем валли пӗтӗм мел пур. Паянлӑха пирӗн 800 ача вӗренет IT-клубра. Питӗ килӗшет вӗсене. Ҫавӑнпа та малашне аталанса пыма ачасене майсем тупса панӑшӑн, конечно, питӗ лайӑх япала. Пирӗн те роботсам, компьютерсам, планшетсам, интерактивлӑ доскасам, ну, в основном веҫех пур пирӗн. Ҫавӑнпа та ачасен валли возможностьсем пысӑккӑ, ҫавӑнпа та Аталанччӑр тесе малашне ӗҫлетпӗр пӗрле. IT-куб центрта ултӑ ен. Ачасем техникӑсене тӗрлӗ чӗлхеллӗ программа лартаҫҫӗ, йывӑр палӑртусемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерсен вара вӗсен проект ҫырма тивӗ. Ӑнӑҫлӑ ҫулпа утса тухсан алӑра свидетельство та пулӗ. Вӑл аслӑ тата вӑтам пӗлӳ илес текенсем валли хушма балл парӗ. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вырӑс литература урокӗ театрта, Шупашкарти шкулсенче тата колледжсемпе техникумсенче пӗлӳ илекенсем Пушкин карттипе усӑ курса спектакль курчӗҫ. Федор Достоевский ҫырнӑ «Преступление и наказание» хайлаври сӑнарсене Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче калӑпланӑ. Пушкин картти федераци проекчӗ ҫӗршывра 2021-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Программӑна Чӑваш Ен те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлать. Кӑтартусемпе регион пӗрре мар лайӑххисен йышне лекнӗ. Шкул ачисемпе ҫамрӑксем те Пушкин карттипе усӑ курма пуҫланӑ хыҫҫӑн культура тытӑмӗпе ытларах кӑсӑкланни куҫ кӗрет. Ачасемпе кашнинче ҫак театра килетпӗр, усӑ куратпӑр Пушкин карттӑпа, питӗ эпир савӑнатпӑр унпа. Кашнинче ҫавӑн пек ачасем те улшӑнаҫҫӗ ҫак театра килнӗ хыҫҫӑн. Эпир те учительсем тӑрӑшатпӑр ҫӳреме кунта. Петропавловск крепоҫне, Питӗрти кинотеатрсемпе керменсене Анастасия Андреева Пушкин карттипе кӑҫал ҫитсе курнӑ. Укҫа-тенкӗ перекетлеме май пулчӗ, палӑртать пике. Ҫемьепе эпир Санкт-Петербурга кайса килнӗ. Унта эпир Пушкинский картӑпа усӑ куртӑмӑр. Вӑл пире. лайӑх усӑ пачӗ. Культура мероприятийӗсене кайса килнӗ хыҫҫӑн манӑн ҫӗнӗ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ, ӑс та пухнать, тата нумайрах кайса курас килет те тата нумай ҫӳретӗп. Пушкин картти проект ҫамрӑксен ӗмӗчӗсене пурнӑҫланипе пӗр танах кӗтмен парнесемпе те савӑнтарать. Хальхинче ӑнӑҫу Шупашкарти 24-мӗш шкулта вӗренекен Яна Пыркина енче пулчӗ. Шӑпах вӑл 67 пинмӗш билета туяннӑ иккен. Пушкин карттине 14-ран пуҫласа 22 ҫула ҫитичченхи ҫамрӑксем уҫма пултараҫҫӗ. Чи малтанах вӗсен патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче регистраци тухмалла. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.